Dibabet 'm eus e niverenn 300 ger ha 80 ur barzhoneg skrivet gant Annaig Renaud. Gant ma tavo gwad an noz. Ra vezo aloubet ar bed gant an livioù ha ma deizioù lammet ganto a-drek daouarn ar marv. O, gant ma tavo gwad an noz. Douar, hiboud din da gevrin, ennañ sanket ma hini. Bruzhunañ a ra an tan m'emañ an orin ennañ. Ha ret e vo dezhañ kerzhout c'hoazh evit ma c'harout er fin. Ha pelec'h 'vefe ma eskell an hent etrezek ma anv? En em stilet on bet e didrouz ar stered, en e greiz, diarvar ma liorzh, kuzhet dreist. En touell gwez. O, e klask a rin betek pellgent ar pellgentoù, hep fin ebet. Un doare da loar da eostig anezhi, bet amprest d'ar skourr. Ha din-me, ne vefe gwenojenn ebet evit repuiñ ma fazioù. Sanket ma garn e penn uhelañ ur wezenn ha plaouiet eo bet gant al labous. Ul las, an digenvez. Gwelloc'h e vije bet chom hep bezañ, marteze. Met neuze ne mije ket em c'hig an troet ar sec'hed-mañ a lonk ac'hanon an avel a glev evit ma roudenn. Deut eur a veilh pa'z on sammet gant ar c'housk. Ra zeuio ar c'hleze sklêrijenn, digeriñ a raio an hent e dilennus tud ma deizioù. Gouzout a ran e tev ar vuhez hag e nac'h ma c'horf he degemer er fin. Ken spontus e vefe skoulm a ra ar rummadoù tud neudenn an istor dre m'o teuziñ o vont da dreist evit ma save warc'hoazh ar bugel. Ret eo mont di en noazh. Ret eo din mont di en noazh. Roget en deus ma aon ar beurvadelezh pa oan o tostaat ouzh ar sklêrijenn. Azgoulenn a ra bepred ur respont ha n'eus ket tu dezhañ sevel. Da veus ar strad e ya ar gomz ma ne gomprenan ket. Daoust hag a vefe ar skleurenn-se ha deuet e vefe amzer ar flamm hag al lavar E kof ar goumoulenn e teu tres an oaziz lec'h ma c'hallin er fin klevout ma anv. Neuze e c'hellin ma vezañ.